Изӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукъаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Документты бӕрц ӕмӕ мониторингтӕ фӕкъаддӕр кӕнын, цӕмӕй педагогтӕм фылдӕр рӕстӕг уа сабитимӕ кусынмӕ. Сӕрмагонд закъоны проект сфидар кодтой 2025 азы. Куыд аивта уавӕр ахуырады къабазы, уый радзурдзыстӕм. Бӕстыхӕйтты виртуалон модельтӕ архитектортӕн ӕххуыс сты сӕ куысты хатдзӕгмӕ рагацау ӕркӕсынӕн. Зӕгъӕм, дӕллаг Нар цавӕр уыд, уый фенӕн ис сӕрмагонд проекты фӕрцы ахсджиаг архайды тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ равдысты. Донивылдты рӕстӕг ӕвӕстиатӕй бацархайын, уыцы-иу рӕстӕг адӕмы ӕдас ранмӕ раивынӕн ӕнхъӕлдзу уавӕрты министрады кусджытӕн уыд сӕрмагонд ахуыртӕ, архайдта дзы 40 адӕймаджы. Магкаты Зурабы уынджы стӕй ӕртыккӕгӕм хӕдзары 45 цӕрӕджы абон ӕдас ранмӕ ракодтой ныккӕнды зынгсирвӕзт кӕй ӕрцыд, уый аххосӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадӕй куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй бынатмӕ уайтагъд сӕмбӕлдысты зынгхуыссынгӕнджытӕ. Куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй сыгъдысты бырон ӕмӕ электрон хызӕгтимӕ бӕстыхай. Фӕздӕджы тыххӕй эвакуацигонд ӕрцыдысты дыууӕ подъезды цӕрджытӕ, хъыгдард дзы ничи баййӕфта. Зынгсирвӕзты аххосӕгтӕ сбӕрӕг кӕндзысты эксперттӕ. В связи с угрозой сильного задымления были эвакуированы жильцы двух подъездов в количестве 45 человек, пострадавших нет. Пожар был ликвидирован силами и средствами Владикавказского гарнизона в количестве 22 человека, 4 единицы пожарной техники. Причины пожара установят эксперты пожарной лаборатории. Документты бӕрц ӕмӕ мониторингтӕ фӕкъаддӕр кӕнын, уымӕй уӕлдай ма ахуырадон процессы информацион технологитӕй пайда кӕнын райдайын. Ацы фарстатыл абон ныхас цыд ахуырады къабазы фарстаты фӕдыл ӕмбырды амыдта вице-премьер Платы Альбина. Докладимӕ раныхас кодта фӕлхасадмӕ цӕстдарды федералон службӕйы разамонӕджы уынаффӕгӕнӕг Наталья Алтынникова. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахуырадон кусӕндӕтты хъӕуы сӕ куысты хатдзӕгты документты хуызы цӕттӕ кӕнын, алыхуызон курдиӕттӕн сӕрмагондӕй дзуӕппытӕ дӕттын. Хъуыддаг хъӕуы афтӕ рацаразын, цӕмӕй педагогтӕ фылдӕр рӕстӕг сывӕллӕттыл хардз кӕной. Закъоны проект сфидар кодтой 2025 азы июны. Цӕгат Ирыстоны куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый тыххӕй радзырдта Алыбегты Элла. Республикӕйы ахуырадмӕ наукӕйы министр фӕнысан кодта, сӕрмагонд ивддзинӕдтӕ кӕй бахастой хъӕугӕ барадон акттӕ. Ацы куыст кӕндзысты дарддӕр дӕр. Мы рассчитываем на то, что это освободит время педагогов на то, чтобы осваивать новые технологии, на то, чтобы разрабатывать интересные уроки, на то, чтобы реализовывать интересные мероприятия и работать с детьми, заниматься той самой деятельностью, ради которой они и пришли в систему образования. То, что сегодня очень важно и нужно, да и всегда очень важно и нужно каждому ребенку. Первое ключевое, наверное, что сделано, это субъект понимает, что эта проблема есть, и мы начинаем работать над снижением бюрократической нагрузки. Безусловно, те задачи, которые сегодня ставятся и Министерством просвещения Российской Федерации, и Рособрнадзором, они детально рассматриваются на уровне регионального ведомства и обсуждаются с главами муниципалитетов. А сегодняшний круглый стол нам дает возможность объединить все усилия, которые направлены на снижение бюрократической нагрузки. Коррупцийы ныхмӕ фарстатыл ахуырадон семинары рӕстӕг ӕрдзырдтой хицауады хӕдзар, архайдтой дзы Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты бынӕттон администрациты минӕвӕрттӕ, прокуратура ӕмӕ сӕргълӕууӕджы администрацийы кусджытӕ. Семинармӕ ӕрбацӕуджытӕ байхъуыстой докладтӕм, баст уыдысты фиддонтӕ, хӕрдзтӕ ӕмӕ исбоны фӕдыл хъусынгӕнинӕгтӕ бадӕттыны процедурӕйыл. Фӕнысан кодтой, ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр фыццӕгӕм апрельмӕ бадӕттын кӕй хъӕуы. Семинар аразджытӕ республикӕйы коррупцийы ныхмӕ фарстаты фӕдыл сӕргълӕууӕджы управлени. Все мы понимаем, что это государственная компания, и мы должны весьма ответственно подойти к этой компании, тем более учитывая то, что главой республики на очередном координационном заседании комиссии Была поставлена всем главам на местах до 1 апреля подать сведения. А нам потом, нашему управлению, все эти сведения обработать, доработать и выйти на финишную уже без каких-либо замечаний, упущений. Тургеневская уынджы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дарддӕр цӕуынц. Гагарины уынгӕй Гӕздӕнты ӕфсымӕрты уынджы онг уаццаг ног кӕнынц. Рацарӕзт райдыдта ивгъуыд азы октябры. Фӕндаджы уӕлцъар систой, баивтой бындур, бордюртӕ. 250 метры дӕргъӕн фӕзуат сраст кодтой. Бынаты кусынц 10 адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы дыууӕ иуӕджы. Цалцӕг цӕуы ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгтӕ программӕйы фӕлгӕты. Ам ӕрсардтӕн 95 азы. Ам дон цыдис мӕ нӕхи хъаруйӕ. Ремонт чысаг нӕ уыдис, фӕлӕ мӕнӕ нӕ сыхӕгты фӕрцы мӕнӕ ам Ӕлдаты Батрадз ӕрсардис, къанализацийӕ дӕр акодта, асфальт дӕр скодта. Уый фӕстӕ сындӕггай-сындӕггай йӕ аид кодта. Фӕлӕ йын сӕ сӕрӕнбон бирӕ фӕндаг аразынц мӕнӕ арфӕгонд иуылдӕр. Кусы 10 адӕймаджы. Фыццаг апрелы хъуамӕ йӕ фӕуӕм ацы фӕндаг. Нӕ зӕрдӕйы раздӕр фӕуӕм фӕндаг дыууӕ фӕццӕгӕм мартъи. Цалынмӕ архитектурӕйы объектты нымӕцон хуызтӕ сфыссыныл нейросеть ахуыр кодта, уӕдмӕ сӕ инженер Александр Пешков къухӕй нымадта. Уӕрӕсейы раззагдӕр специалисттӕй иу кӕны ӕппӕты зын куыстытӕ дӕр. Ныртӕккӕ архайы Дӕллаг Нар нымӕцон хуызмӕ ракӕныныл. Куыддӕр проект сцӕттӕ уа, афтӕ специалисттӕ радон рагон хъӕуӕн йӕ историон хуыз раздахдзысты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Калоты Дзерассӕ. Вот этот маленький аппаратик, который называется лазерный сканер, в данный момент за 2 минуты 30 секунд записывает 47 миллионов точек вот этого всего пространства. Дӕллаг Нары хъӕуӕй ма баззад ӕрмӕст кӕлӕддзӕгтӕ, фӕлӕ сын сӕ историон хуыз раздахӕн ис, кӕд зын ӕмӕ лӕмбынӕг архайд домы, уӕддӕр. Фыццаг уал саразынц ӕртӕбӕрцон хуызӕг. Инженер Александр Пешков лазерӕй скан скӕны фӕзуат, райсы тӕккӕ бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕ объекты ас ӕмӕ уӕлцъары тыххӕй. Фенӕн сӕ уыдзӕн компьютеры мониторыл. Мы прошлись по этому объекту, так на глаз разметили точки стояния сканера, который визуализирует абсолютно точно положение, трехмерное положение всех объектов. Можно представить так, что вот как человек стоит, с этого места мы ставим сканер, все, что мы видим, то видит сканер, то он измеряет. Александр Пешков архитектурон объекттӕн нымӕцон хуызмӕ рахӕссыны куыст кӕны 15 азӕй фылдӕр, нымад у бӕстӕйы раззагдӕр специалисттӕй иуыл. Бакусы культурон нысаниуӕгимӕ зындӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр объекттыл. Моладзандонтӕ ӕмӕ ма суанг Мӕскуыйы Кремль дӕр. Ацы дӕсныйад ын бауарзын кодта йӕ фыд Сергей Пешков. Сабийӕ фӕстӕмӕ йӕ фыртимӕ цыд нывтӕ исынмӕ, фӕлладуадзӕн бонты та цуан кодтой сырдты къамтыл. Куыд фӕстиуӕг, афтӕ бинонтӕн рауад амалхъомад, дзуры Александр. Иумӕ кусын у цымыдисагдӕр ӕмӕ тагъддӕр. Что у тебя тут? Процесс идет. Уровень контролируешь? Да. Куыст хӕрзхъӕддзинады бындурыл скӕнынмӕ хъӕуы нырыккон ифтонггӕрзтӕ, бинонтӕм ис, сӕхӕдӕг цӕуыл бакуыстой, ахӕмтӕ дӕр. Зӕгъӕм, цӕстдарыны системӕ ӕмӕ камерӕты навигацийы дыккаг ахӕм гарз ссарӕн нӕй. Это уникальный получается прибор. Да, это уникальный прибор, да. Это второй уже на самом деле. Первый сгорел. А как? На тестах. Ну, вот это вот все, вот эти все работы, они требуют множества тестов. Тут сто раз подключи, там переключи. В общем, я в процессе тестирования неправильно сам подключил первый камерный риг, и сгорели 6 камер. Александрӕн йӕ бон у нымӕцон хуызмӕ алы объект дӕр ракӕнын, уый тыххӕй хъӕуы ӕрмӕст историк ӕмӕ археологы ӕххуыс. Йӕ проекты иу схуыдта «Памятник во времени», зӕгъгӕ. Владимиры областы историон бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ архивон къухфысты руаджы сног кодтой Покровы аргъуаны хуыз. Ахӕм куыст Александр бакодта Балхъары дӕр. У нас есть такой проект, ну, уже выполнен и сейчас дорабатывается, где мы визуализировали состояние башни на момент, когда там жили люди. С исторической справкой, ну, заказчик мне дал историческую справку, там были зарисовки, мы ничего не придумывали, мы взяли зарисовки и на основе этих зарисовок исторических из архивов воссоздали состояние объекта, ну, на момент жизни людей. Фидӕны Александр Пешков фӕнд кӕны нымӕцон экрантимӕ стендтӕ аразын. Уыдоны руаджы ӕвдисдзӕн алы дугты культурон нысаниуӕгимӕ объекттӕ. Проекты нысан фӕсивӕд ӕргом раздахын нӕ бӕстӕ истори ахуыр кӕнынмӕ. Калоты Дзерассӕ, Гайты Аленӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы цӕуы ӕппӕтуӕрӕсеон ахуырты фыццаг къӕпхӕн. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ фӕлтӕрдтой сӕ дӕсныдзинад донивылдты рӕстӕг архайгӕйӕ. Мадзалы архайдтой 40 адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы дыууын иуӕджы. Фарстаты хсӕн ма фыдбылызы рӕстӕг йӕ исбон чи фесафы, уыцы адӕмӕн финансон ӕххуыс бакӕнын. Ахӕм ахуырты рӕстӕг сбӕрӕг вӕййы бӕрнон ведомствоты цӕттӕдзинад, аиуварс кӕнынц ӕппӕт къуылымпыдзинӕдтӕ. Заблаговременно готовится вся территория Северной Осетии. Происходит на данном участке восстановление берегоукрепительных работ для подготовки к паводку, русло регулируемые работы, ну и все остальные мероприятия, которые направлены на обеспечение безопасности на территории, подверженных паводкам. Дзӕуджыхъӕуы 46-ӕм скъолайы ахуырдзаутимӕ фембӕлд боксӕй дунейы чемпион Козаты Аслӕнбег. Райсомы аходӕны рӕстӕг спортсмен сывӕллӕттӕн радзырдта йӕ профессионалон ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй, раргом сын кодта, йӕ ӕрвылбоны фӕтк цавӕр хӕринӕгтӕй арӕзт у, уый. Акци «Завтрак со звездой» у республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрис. Хӕрды раст фӕтк, пайдайаг хойрӕгтӕ, фарстатӕм ӕппынӕдзух сӕ хъус дарынц Дзӕуджыхъӕуы комбинаты специалисттӕ, кӕсынц продуктты хӕрзхъӕддзинадмӕ, архайынц меню фӕхъӕздыгдӕр кӕныныл. Ахӕм фембӕлдтӕ аразын фӕнд кӕнынц мӕй иу хатт. Сӕ сӕйраг нысан ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнын. В основном то, что я наблюдаю, вот после школы дети выходят, у них в руках постоянно чипсы и сладкая вода. То есть я уверен, что родители деньги дают им не на это. Ну, это один из самых главных после воспитания, что на первом месте воспитание. После этого я думаю и уверен, что это правильное питание. Когда у ребенка Сывӕллӕттӕн дзурын хъӕуы пайдайаг хӕринӕгты тыххӕй, хъуамӕ йӕ зоной, сӕ ӕнӕниздзинадӕн хъӕугӕ цы у, уый. Саби сурвых хӕринӕгтыл ахуыр куы уа, уӕд картофы ссӕст кас ницы хуызы бахӕрдзӕн, кӕсаг та бынтондӕр нӕ уарзынц. Ацы фембӕлдтӕ хъӕуынц, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕмбӕлой нӕ регионы хъуыстгонд адӕмимӕ. Уыдон сӕ сӕхи дӕнцӕгӕй хӕрды раст фӕткмӕ рахизынмӕ разӕнгард кӕндзысты. Тугъанты Махарбеджы номыл аивадон музейыл ацы аз ӕххӕст кӕны 65 азы. Юбилейон бонмӕ дзы байгом кодтой музейы историимӕ баст равдыст. Экспозицийы ис ӕппӕты фыццаг коллекци 40-ӕм, 50-ӕм ӕзты Советон Цӕдисы музейон фондӕй, Третьяковы галерейӕ ӕмӕ Эрмитажӕй ардӕм цы экспонаттӕ ӕрбарвыстой, уыдон. Нывкӕнынады аивады нывтӕй дарддӕр ма ам ис скульптурӕ, декоративон дӕсныйады экспонаттӕ. Музейы аивадуарзджытӕн сараздзысты лекцитӕ, бӕлвырддӕр радзурдзысты алы экспонаты тыххӕй дӕр. Равдыст цӕудзӕн апрелы кӕронмӕ. Из показанных тут работ также. Ам цы куыстытӕ ис, уыдон аивадуарзджытӕ фендзысты фыццаг хатт. Сӕрмагондӕй сӕ ацы равдыстмӕ бацӕттӕ кодтам. Уыимӕ ма нӕ равдыст баххӕст кӕндзыстӕм музейы цардӕвдисӕг хуызистытӕй. Уыдон уыдзысты фыццаг уӕладзыджы. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр.